أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца бицунеб букӀана искъат гьабиялъул хӀакъалъулъ Абу ХӀанифа имамасда мазгьабалда кин гьабулебали, гьединго талхун рукӀана искъаталъул гьавулев чиясул нахъе боцӀи батичӀунани гӀураб, кин гъоб гьабилеб искъатали. Искъат гьабулеб мехалъ, искъат гьабулесул варисас яги васияталда тӀад тарав чияс гьабейин абун, дос пакъирзабазда абила, пакъирзабиги ракӀарун, дозилъидал дов гьабулеб. Дос гьадин абила: «Дие бокьун буго гьал гъурщаздалъун пуланасул хутӀарал каказдасан искъат гьабизе. Ва дица нужеда гьарулеб буго, дица нужее кьуралщинал нужеца хӀалал гьабун, гьел гъурщал тӀадруссун дихъе кьеян, кафараталъул хӀакъ тӀобазегӀан. ХӀакъ тӀобайдал ахиралда гьал гъурщал киналго нужееги кьезе руго», – абун. Гьадин абизе лъикӀаб буго пакъирзабаздаги лъан букӀине ва гьел нахъе инчӀого разилъунго рукӀинзе. Цинги искъат тӀубан хадусала, гьезие кьела гьеб рехсараб къадар. Хварасда искъат гьабиялъул къасдалда, ай хварасдаса как, кӀал тӀаса ккеялъул мурадалда гьедин гьабила. Кьураб жоялъул къадар хварасдасан тӀасаги ккола доб, додин гьабунани. Цинги пакъирзабаз тӀадбуссинабун варисасе кьела, гьез цӀидасан тӀадбуссинабун пакъирзабазеги кьела. Гьеб хӀалалда гьабила досул доб какалъулги кӀалалъулги кигӀан къадар бахун букӀун батанани, ай гӀарцудулъун бахъулеб бугелъул Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда такълидги гьабун, гьезие хӀисаб-суал гьабизе ккола зараниего. Зараниего гьабураб хӀисаб-суалалда рекъон бахун батана цо паланалъун бугеб 100-200 азарго гъурущалде, гьеб гӀарац дов чиясул нахъе батичӀолъиялдалъун дагьа-макъа жалги азарго, кӀиазарго, лъабазарго бугони, анцӀазарго бугони гъурущги босун, пакъирзабиги данде ракӀарун, гъозухъе кьун, гъоз тӀадбуссине духъе гьабун, гьаб хӀалалда жани бахинабила гъоб гъозие кьун 200-300 нилъер къваригӀараб азарго сумаялде. Гьедин, иншааллагь, Аллагьасде хьул буго, нилъер гьев хварав чиясул кафаратал гьел искъат гьабиялдалъун тӀаса ккелин абун. Искъаталъул гӀахьаллъулел чагӀи пакъирзаби ратичӀунани, ай гьезул аслиял хӀажалъаби малъичӀого. Мисалалъе, 25-100 грамм месед яги гьелъул багьаяб бечелъи рокъоб батичӀунани, гьезие искъат, батан бугел чагӀи ратичӀунани, гьезие искъат щоларо. Гьесда цере ккарал чагӀи, мисалалъе, дова цоданиги диналдехун руссарал, додинал абун лъикӀал чагӀи абун рачун толаха, амма долъул хӀакъикъатги бичӀчӀарал, долъул бугеб кӀварги лъалев чияс додинал сифат бугел мискинзабиги ралагьун, гьезда гьоркьоб сверизабила, гьабила гьеб жо. Аслиял хӀажалъабиги абула жиндиеги, жиндир хьихьизе кколел чагӀазеги чара гьечӀеб квен-тӀех, ретӀел-хьит, рукъ, мина, хӀалтӀул алатал ва цогидал жоялда. Гьеб жо малъичӀого, досул рокъоб нахъе гӀодор лъуран, гьадигӀанасеб къадар 100 граммалде бахараб месед бугев чи ватичӀунани, гьев чиясда пакъирчин абулеб буго. Гьаб заманаялъул гӀемерисел гӀадамазул дуниялги бокьун, лъавукълъиги бергьун, шаргӀияб нухги цӀуничӀого, цере ккара-ккаразулгун искъат гьабула. Гьез пакъирасдасанги бечедасанги гьоркьоб батӀалъиги гьабуларо. Гьесул мурад гӀицӀго боцӀи щвей бугелъул. Жегиги цо-цояз искъаталъул гӀарцуда цадахъ цоги гӀарац ккезабула. Яги бокьани меседил сагӀат букӀанани, яги цо меседил рахас бугонаниги, цо багьаяб жоги цадахъ ккезабун, цанго нухалъ цоцахъеги кьун, гьедин гьабула гъоб, ахиралда гъоб нахъе босунги уна. Цо-цо мехалъ искъаталъул гӀарцуда цадахъ ккезабулеб жо варисасул гуреб жогицин букӀунеб буго. Пуланасул къарзалъе босун абун. Чияр жоялъул искъат кинха букӀине, гъов хварав чи бетӀергьанаб жо букӀине ккола гъоб. Гъов хварав чиясул жо батичӀунани, цогидас гьавулеб бугонани, гъов хварав чиясдаса гъосдехун назруги гьабун, гъов гьабулеб къагӀидаги буго гъолъулги. Искъаталъун бищунго пайда цӀикӀкӀун щола, кьунани гъоб бакӀарила гъорлъе тӀарикъаталъул агьлуялъе, гӀелму цӀалулел мутагӀилзабазде. Жакъа нилъер гьанир ругел гӀемерисел мадрасаби руго, додин гьабулеб бугонани, нилъее бищунго цӀакъа мискинзаби, пакъирзаби ралагьула сверула рукӀинчӀого, искъаталъе гӀарац дов мадрасалъе долъул гӀадлу-низам гьабулев чи вукӀуна, щивав мадрасала цӀарги хъван, гӀарацги босун досухъе кьунани, бищунго мустахӀикъаб, бищунго цӀакъаб къагӀида гьеб буго нилъее. Хварав чиясе пайда бугеб къагӀида. Гьеб искъат гьабиялда аскӀоб Абу ХӀанифа имамасда нахърилълъунин гьабизе ниятги кӀочон тезе бегьуларо нилъеда. Нилъер мазгьабалда додин гьечӀелъулха. Жинда тӀад рецӀизе кколел Аллагьасул хӀакъал, какал, кӀалал, закат гӀадинал, гьединал гӀадамазул хӀукъукъал гӀадинал ругел чияс, хасго искъаталъе ресги букӀаго, лъабил бутӀаялсан дагьаб жо васияталъе бихьизабун, яги искъат гьабиян васиятго гьабичӀонани, яги Къуръан цӀали, мусру бай, мисалалъе, пуланалъул жо бикье абуна суннатал жалазехун жиндирго боцӀи буссинабунани, гьев чи хӀакъикье ккола. Жинда тӀад ругел Аллагьасулги гӀадамасулги хӀакъал тӀурачӀого, жиндаса суннатал садакъа гьанивехун, добехун оц хъве, дода релълъарал додина жал гьарилан хъван батанин, гьеб искъат, гьеб васият гьесул билълъанхъинабуларо, хӀакъикъиялъунги кколаро гьесул гьеб васият. Щайгурелъул, досда тӀада ругел Аллагьасул кьезе кколел ругел налъабаздасан тӀокӀлъун хадусала гурого доб жо билълъанхъизабуларо. ТӀадал хӀукъукъазул боцӀуда хурхуна дол кинабго жо. Досда тӀада хутӀун букӀараб какалъул, кӀалалъул долда хурхуна доб боцӀи. Гьеб мехалъ нахъа вугев чияс ирс, варис вугонаниги дов, ирсила васиятал тӀатарав чи вугонаниги дов, дос доб жо доб рахъалде хун буссине гьабулеб бугонани, мисалалъе, суннатаб садакъаялде досул фаризаял, каказул, кӀалазул хал гьабичӀого, гьасул васият гьадин буго абун, гьев вуго досул доб боцӀи мекъа рахъалдехун хвезе гьабулев чи, хӀарамаб жо гьабулев чилъун ккола дов. Холес васиятго гьабичӀого, валияс, гӀагарав чияс, гьев хварав чиясасан суннатал садакъай, хайратал жиндирго боцӀудасан гьаруни, гьебги бегьула, бегьунгутӀи гьечӀо. Гьединго бегьула васиюнас хварасул боцӀудасан гуреб, жиндирго боцӀудалъун гьесдасан садакъа-хайрат гьабизеги. Холев чияс нахъе боцӀиго тун батичӀонани, цинги васиюнас букӀа яги варисас букӀа, боцӀиги къарзалъе босун, цебе рехсохъе пакъиразе кьун, гьез тӀадбуссинабун, нахъеги пакъиразе кьун, тӀадбуссинабун хӀасил, дагьаб-накъабго къадар дол пакъирзабазе щолеб хӀалги гьабун, гьеб къагӀидаялдаги тӀаса ккезабизе бегьула гьеб искъат. Гьаб буго хутӀарал каказе бугеб жо. Гьединго гьабизе бегьула хутӀарал кӀалазеги, назруялъул как батаниги, кӀал батаниги, боцӀул закаталъеги, кӀалбиччаялъул сахӀалъеги, гьедиялъул кафараталъеги. Амма гьедиялъул кафаратазе 10 чи чара гьечӀого вукӀине ккола. КӀалалъул кафараталъе цо чиясе, цо-цо чиясе бащадаб сахӀалдаса цӀикӀкӀун кьезе бегьуларо. ГӀемерал каказул цоясе кьун таниги гӀола, тӀубала. Бащдаб сахӀалъул искъат гьабулаго, цин киналго каказдасан гьабила, хадуб кӀалалдасан гьабила, цин хъвечӀого тарал къурбаназул гьабила, хадуб гьедиязул гьабила. Гьаб буго нилъеца искъат гьабулеб мехалъ гьабулеб жоялъул тартиб-къагӀидала жани. Цин бищун цебе щиб ккезабила, хадуб щиб ккезабила, яли какал, хадуб кӀал, хадуб хъвечӀого батараб къурбан, хадуб гьедиялъул кафарат. КӀудияв гӀалимчи ва шейх ГӀали Салимица хъвалеб буго, искъат хварасул валияс жинцаго гьабизе кколила. Вали абураб жоялдаса мурад хварасул боцӀул ихтияр жиндихъе щварав чи ккола. Гьеб ихтияр васияталдалъун щун батананиги, ирсалдалъун щун батананиги, гьев валияс тӀубазе ккола гьев хварав чиясул искъат. Валиясда искъат гьабизе лъалеб батичӀонани, гьес цогидав чи вакил гьавила, гӀелмуялъул яги лъикӀлъиялъул агьлулъун жив вугев, хварасул зиммат, жавабчилъи бацӀцӀалъизе бакӀине гъосда тӀад бугеб. Дибир, гӀемерисеб заманаялъ нилъеда дибирас гьабулаха. Гьанже гъов гьабулев чияс, варисас дов дибир вакил гьавизе ккола гъодолъи, добги кӀочонги нилъеда. Амма гьанибго кантӀичӀого гӀолареб жо буго, гьабги щибин абун, жив вакил гьавурав чияс жиндирго кодоб бугеб боцӀи мискинзабазе кьурабго, гьесул вакиллъи хола, ялъунани пакъирасдасан боцӀи босарабго, гьеб боцӀи гьав пакъирасул боцӀилъун сверула. Щибха гьабизе кколеб гьелдасан хвасарлъизе кканани? Валияс абизе ккола: «Дица мун вакил гьавуна пуланасул как тӀаса ккеялъул гьаб боцӀи гьал пакъирзабазе кьезе ва искъат тӀубазегӀан щивасухъа гьеб дие тӀадбуссун тӀалаб гьабизеги», нилъеца гъоб кьун нахъе босун гьабулеб бугонани. Гъадинан мухӀкан гьабун кӀалъазе абизе кколел рагӀаби руго гьел. Гьеб мехалъ валияс пакъирзабазе гьеб кьолаго абила, пуланав чияс, ай хварасул вали вугонани, хасул цӀарги рехсон, гьес дуда гьарулеб буго, тӀалаб гьабулеб буго, гьаб жиндие кьеян, нахъ босун кьеянги абун. Дин абила гъосдасан, искъат гьабулеб меха. Пакъирасги абила, дица гьеб жо гьесие, ай хварасул валиясе чӀобого кьуна абун. Цинги вакилас абила, дица гьеб гьесие тӀадбуссунги къабул гьабуна абун. Кьулинан абураб жо тӀубан абун бахъинегӀан къабул гьабунилан абизеги гӀедегӀизе бегьиларо. Искъат гьабулев чиясе дица кьунилан абун тӀубан хадусала гуронани, пакъирас дицаги къабул гьабуниланги абиларо. Цинги пакъирас кьунилан тӀубан хадуб абун бахъун хадусала, тӀадбуссинабулев чиясха, пакъирас тӀадбуссин гьабуна абуна тӀубан, гьеб мехалъ абила валиясги жиндица гьаб къабул гьабунин абун. Дун нилъ цоцазда тӀад кӀанцӀулел рукӀуна гӀедегӀун, гъолъги нилъер искъат хвезабизехъин бугоха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.